Nyob zoo ib tsoom brother qab txhua leej txhua tus, zoo sab uas tau lug ntsib mej hab. Tsuas nub nua yeej tsaus ntxuv no, nub nua yog lub 10 hli ntuj vas thib 28, 2025, supposedly. Nub nua kuv yuav rov qaab los mus thaam update qha rua kuv cov brother qab na, ok. Yog mej taug tsis taug kuv nplij qab faib tawm rua mej hab kuv muab qab rua mej los nyuab nyuab le. Nrov nram nrawj hab puab cov men in black no sab sab phem rov qab khaws rhawv sab phem rua kuv li ces puab yeej tsis pub kom kuv faib tau cov qab Tesla le, qab tha xub lam, qab taag xub lam no rua mej no ces like I've been telling kuv cov brother qab, kuv cov friend, kuv cov fan no, ok. Yog mej xav tau qab Superman qab A ces mej yuav tsum nyag kev coj mej tus qab tuaj kuv program xwb no, kuv yuav tsum kov kag na, ok. Yog kuv pum mas kuv xuas kuv lub qhov muag tuaj infrared laser, thermal laser, ces kuv program laib na, tab sis mostly ces Donald Trump paub ces nws muab force field thaij na. Ces kuv xuas kuv lub qhov muag tuaj laser tsis laib program tus qab rua mej no, ok. So kuv yuav tsum tau los kov kag na, ok. I gotta like, mej has tas kuv program li cas na, ces kuv program ces kuv yuav tsum los kov kag tus qab li no na. Ok, kuv tsuas nej los mus kov kag li no xwb na, ces kuv download tau kuv cov program rua na, ok. Ces mej tau tus qab Superman qab A na, ok. Because tam sim no cov qab sawv quaj tag laib cov qab ntseeg qab A xwb na, tsuas mej unlock tsis laib xwb na, ok. So kuv xav los qha txuj moo zoo li update kom we have to do this way. Yog mej tog tsis taug cov qab Superman qab A qab Tesla no, ok. So we have to go like that, ok. Mas kuv tsis paub tias thaum kuv los ua tau los no rua mej na, seb Donald Trump puas has kom mej them li 150 phaav rua 250 phaav xwb lauj. Rua qhov it's like consider mej nyag qab Tesla lawm na, you know, mej nyag Tesla cov program lawm na. So I don't know. I know he's gonna have problem. I know Donald Duck, Elon Musk is gonna have problem. You know, Superman's gonna have problem, but mej nyob mej ib lub world, mej has mej ib hom lug ces kuv tsis paub mej cov lug no, ok. You guys know what I mean. I don't speak your tongues and tones. Ok, yeah, peb has lus Hmoob ib yam tab sis, you know, mej yog mej ib hom tuab neeg, kuv yog kuv ib hom tuab neeg na, ok. So kuv tsis paub how mej lub world work. But I'm gonna tell you guys what I know and what I have experienced, ok. All my life kuv tsis paub tias kuv yog God, kuv tsis paub tias kuv program tau qab, tau tuab neeg, tau transformer tej hov na, ok. So I noticed that thaum peb pib mus raise qab, well, when I was 3 years old, nyob Vib Nais, I got my first haav qhaum na, tsob npis monkey line na, ces kuv tau tus qab ces kuv muab kov xwb, tau ob peb hnub ces pawv lawm xwb, ok. Los yog los mus txug thaum 92 kuv mus yug qab hov ces kuv nam peb yug qab ntau, peb yug ntshe phaav tawm tug los. Ces out of the blue ces cov qab no pawv taag li xwb na, you know. Hab kuv cov cousin puab hab cov neighbor peb yug qab hov puab has kom kuv los kov puab cov qab, kuv kov taag hab ces the next day puab pawv taag, puab cov qab pawv taag li xwb na. They all quit, so I don't know where they went. Tab sis kuv paub tas mej cov alien koj mas mej nyob huv peb lub solar system na ces mej tuaj vacation on earth no xwb na. And when you guys done doing business here on earth here, you guys go back to your planet, you know, los yog mej lub spaceship, show space na. So that's why mej haj pheej pawv na, you know. I mean, I'm just saying based on information what I know from you guys. Rua qhov mej tuaj huv earth no mej tuaj ua business na. Either mej tuaj sib ais los yog mej tuaj pauv kev lag kev luam taag ces mej rov qaab pais mej lub spaceship, show space, you know, los mej lub solar system. So yeah, that's what's been happening all my life, you know, in this life. For the past 33 years, kuv yug qab na. So I noticed that Seller hab T, Elon Musk, Superman ob tug muab kuv pimp out los yog muab kuv rent out rua mej cov alien program, rua mej cov alien koj xwb na. Li kuv has, Elon Musk muab cov DNA corrupt taag na ces kom kuv ib leeg txhaj los mus program tau qab A xwb na. Kuv thaam txug qab xwb na, ok, kuv tsis thaam txwv li yog. Ces thaum twg kuv program tau ib yam li, they make it look like it's natural where kuv mus yuav qab ntawm tus no tus no ces puab muab cov qab Tesla muag rua kuv. Ces thaum kuv los program tau ib hom style ib hom breed li no ntau ntau rua ib qho season ib lub caij nyoog no taag ces puab muab cov qab no nyag taag. Li puab ua txuj tuaj yuav no kuv, li puab ua txuj tuaj nqa no kuv. Taag ces puab muab hloov tus clone ces puab muab kuv cov qaab ua kom tuag txuj noob taag. Ces kuv mam tau rov qaab tshwm nyaj tshwm txaj rov qaab moog yuav dlua lwm tsob breed ntawm lwm tug tuab neeg. Ces puab rov qaab muab cov breed tshab, cov style tshab los rua kuv ces kuv muab breed. Ces ua rua ib season ob peb xyoos no taag ces breed txaus txaus rua puab lawm ces puab, ib lawm tuaj nyag los tuaj yuav los yog puab tuaj thov no kuv ces kuv muab rua puab. Ces puab muab hloov rua clone ces puab muab kom tuag taag hab na. Ok. Now I just figure out, you know, kuv pheej hnov nrov nrov, kuv pheej intercept tau cov telepathy no information no tas nws muab kuv rent out rua tuab neeg na. Ces ntawd xwb kuv ho paub lawm, hab kuv mam li muab xaav rua txug tam sim no na. Yog vim caag kuv lub neej no yug qab ob peb xyoos kuv yug ib tsob breed, ces kuv rov qaab pawv taag, ces kuv rov qaab moog yuav dlua ib tsob qab, ces kuv breed tau ib ntus ib season no, le ob peb xyoos no ces kuv rov qaab pawv taag mas nyag taag. Ok, ces txwm kuv complain tas puab nyag kuv cov qab no ces Silver hab T ob tug ua plaub kuv xwb, ces puab muab kuv nplua nyaj xwb. Ces puab has kom kuv muab proof, kuv muab tsis tau proof ces kuv mag nplua nyaj xwb. Ces puab muab kuv rent out hab puab muab kuv rape and rob li no xwb, all my life, you know. So kuv xaav lug qha no rua kuv cov brother qab rua qhov tam sim no kuv mam li paub tas nrov nrov muab kuv rent out rua nwg cov alien, nwg cov phooj ywg, nwg cov mab caab kom kuv breed qab ej qab Superman rua puab xwb na. Rua qhov puab cov cartel no mas puab, they keep their circle small, you know. So they are controlling the production, how much and how many I could breed out per season or for ib lub caij nyoog na, ok. Puab tsis xaav pub kom kuv breed ntau ntau le phav phaav tawm tug na, kuv breed le txug le ob peb puas tug xwb ces puab muab kuv cov line no ua kom shut down taag lawm ces kuv tau rov qaab moog yuav dlua lug na. That's how I always notice that kuv always yug qab change line from line to line for every once in a while. Koj saib kuv cov thuav nim ntsis cov qab vam kis na puab muab nyag taag thaum xyoo 2000 hov, ces kuv mam li moog yug qab phab mab no xwb, hab kuv mam li yug qab ntsuav ntsam. Mej saib zoo le thaum kuv lug moog breed lub season rua puab cov qab ntsuav ntsam le Phauv Luam Xyooj moog rua Ntov Tawm Vam Pheej Muas nyob ntsuav ntsam, Phauv Luam Xyooj puab nyob ntsuav ntsam hab kuv breed rua Muas area puab cov no, nobody have those line, you know, ces taag puab muab kuv cov qab ua kom tuag taag, puab muab cov clone na, ok. So nws yog hauv xwb. Mej saib kuv cov phab mab na, thaum kuv breed tau kuv cov phab mab no ntau ua clone mas puab muab kom tuag taag tuaj noob taag. Yeah, I still got the line mas kuv tso tsis tau tawm phab mab ne. I still got the water down, you know. But puab muab kuv play hov, puab muab kuv phab mab no xwb. So le kuv tham thaam los mej twb paub ntau lawm. Ok. So kuv pav me ntsis history hab kom elaborate hab update no rua kom mej nkaag sab hau Donald Trump hab puab paab cartel, puab cov alien cartel, puab work li no xwb. And it's all done by my family, you know. So kuv qha no mej paub xwb. So cov brother qab yog mej xaav kom kuv lug moog program qab ej qab Superman mej ces mej yuav tsum nyag kev find kom tau ib qho way tuaj kuv kov kom tau mej tug qab na. Xim mej xaav muab mej tug qab pauv ua le like season no yeej tau na. Los mej xaav muab mej tug qab ej pauv le lub rooj no yeej tau na, ces kuv lug moog kov no xwb ces program tau na. Ces mej mam muab whatever mej tug qab, yog piv xam mej tug qab like no ces mej mam muab pauv ua tug qab li no xwb, ok. Because I know you guys can do that. Yog mej muab mej tug qab pauv ua sab khau no kuv kov no ces kom kuv down tau mej mam muab pauv ua tug qab xwb, ok. Because we can change anything into anything, you know. Kuv xaav muab tug qab no pauv ua lub rooj li no los yeej tau na, kuv xaav muab pauv ua like no los yeej tau, kuv xaav muab pauv ua txhais khau los yeej tau na. Ok, you guys know that. Ok, so play smart ha. Es yog thaum twg kuv pum na es kuv tau taug kev ntseeg kev tej los mej paub tas kuv nyob qhov twg na. Ces kuv pum mej kuv zoo caij zoo nyoog ces kuv mam li lug mus nyag kev program muab cov qab ej qab Superman no rua mej xwb na, ok. Los yog mej cov transformer na, ok. Mej xaav kom kuv program ib co indestructible transformer hab haib tej tsheb Lamborghini, tej tsheb Skyline, you know, Supra, cov tsheb haib Ferrari tej hov rua mej na, cov Corvette haib ces mej tsum nyag kev tuaj kuv mam li pum mej ces kuv mam li nyag kev kov mam muab program rua mej na, ok. Es mej has tau ib co qab ej qab Superman hab mej tau ib co transformer haib na, ok. Yeah, rua qhov Puab lim lim has rua kuv na, ok, yog puab control puab saib kuv zoo zoo tam sim no kuv paub na. Tam sim no kuv paub le no ces puab haj yam saib kuv nruj heev li os, ok. So just play smart and kuv mam nyag kev program rua mej xwb na, ok. Yog mej xaav tau qab ej, qab Superman, qab Transformer, Superman, Transformer tej hov no, ok. Los yog mej xaav tau program zoo zoo, mej xaav ua ib tug Superman muaj zug ib yaam le Donald Duck na, ces kuv mam nyag kev lug mus kom mej xwb, ok. Ces mej tau kuv cov power hab haib, ok. Ces tsis kam muaj leej twg ntaus mej, tsis kam muaj leej twg txhab mej li os. Mej muaj zug ib yaam le Donald Duck na, you know. So kuv qha qhov secret no rua mej xwb, ok. But puab yuav tsis pub mej lug mus approach kuv, puab tsis pub mej tib tauj kuv, puab yuav tsis pub mej tuaj ua kuv tus phooj ywg, kuv taug kev los mej sim lug mus ntsum kuv tham pem, mej mas tua pov tseg. Donald Duck hab nws cov Men in Black puab yuav muab mej delete os, ok. So kuv qha no rua mej xwb. But just don't be stupid, ok. Yog kuv taug kev kuv pum mej kuv mam li nyag kev lug mus kov mej los yog kov mej cov khoom xwb no, ok. Es kuv mam download kuv cov program hab haib rua mej xwb. Es mej has tau qab ej, qab Superman hab qab Transformer haib no, ok. Es kuv xaav lug mus update no xwb hab qha mej no haus kuv paub tej no, ok. I piece everything together, all my problem, all the incident, all the event in my past life. Tag nrho kuv lub neej tam sim no kuv mam muab everything piece together kuv mam li paub xwb, ok. So kuv xaav lug mus qha no rua kuv cov fan hab kuv cov friend na, ok. Es mej nyam nyam kuv hab mej follow kuv na, ok. Yog kuv paub tas yog mej tsis nyam kuv, mej tsis follow kuv mas kuv paub tas mej tsis muaj leej twg tuaj saib kuv cov video los follow kuv li, ok. Tab sis le kuv has, YouTube li tus program sab sab phem na, puab tsis pub mej tuaj subscribe kuv tshooj channel na. Yog tej tug mej tuaj subscribe ces puab muab mej unsubscribe. Thaum twg mej tuaj saib ntau ntau na, ces puab muab kuv cov view rate kom tsawg tsawg, kom zoo li tuab neeg tsis tuaj saib, kom mej txhob tuaj saib xwb na. But everybody already know. The whole universe is connected to me. Everybody is connected to me. Everybody can see what I see, and when I talk, everybody can hear it, you know. The whole universe. So yog vim yaag kuv cov view tsaug luaj, you know. Hab thaum kuv mus saib kuv cov view no ntau ua caag ib plag puab pauv tsawg tsawg li 10 tawm leej xwb, tej thaum kuv mus saib ob peb puas leej, ua caag ib plag kuv mus saib pum li tsib tug view tej hov li, tej thaum kuv mus saib pum zero view xwb na. What a joke, you know. So kuv paub tas puab muab kuv rig no kom kuv txhob pass out tau cov message rua mej na. Because they don't want you guys to know the truth. They don't want you guys to have anything from me, from your dad. Kuv yog mej txiv xwb na, you know. I'm your creator. I'm God, and I'm your dad. I'm your husband, you know. I'm your boyfriend. I'm your friend, you know. I'm everything. So puab greedy hab puab jealous heev na, you know. So puab tsis xaav kom puab cov laib no puab nrov nrog puab pab laib, puab tsis xaav kom mej tau anything from kuv na, you know, from dad, you know. But everybody's my kid, so everybody has the same right, you know. But kuv tsis chim, kuv xaav los qha no rua kuv cov friend hab cov fan kom mej paub xwb, ok. Es leej twg muaj comment dab tsi los yeej meem tuaj comment, but use code word, ok. Es peb txhaj paub mej qhov concern los yog mej qhov complain no, ok. But just use code word, so peb haj tsis mag censorship from YouTube xwb. Rua qhov puab phem phem rua peb li rua cov YouTuber hab YouTube no. Ok, es kuv xaav los update hab qha no thaam li no kom peb muaj video saib hab kom peb muaj pem thaam hab kom muaj something xwb no, ok. Es kuv mam sib ntsib, peb mam sib ntsib dlua lwm lam kas xev na, ok. Ua tsaug ntau.